Selamat datang di Facebook Tante Yuni. Asal nama kota Bogor, dari kata Buitenzorg yang berarti tanpa kekhawatiran. Di balik kesejukan hawa pegunungan dan hijaunya pepohonan yang kini kita kenal sebagai kota Bogor, tersimpan jejak panjang sejarah yang penuh warna. Kota ini bukan hanya dikenal dengan julukan kota hujan, tetapi juga pernah menjadi pusat penting kekuasaan, pertanian, hingga tempat peristirahatan bangsawan Belanda. Nama Bogor yang melekat pada kota ini ternyata menyimpan kisah yang menarik, yang berawal dari sebuah kata dalam bahasa Belanda, Buitenzorg, yang artinya tanpa kekhawatiran. Asal-usul nama Bogor tidak sesederhana yang dibayangkan. Ada berbagai versi yang berkembang di masyarakat dan catatan sejarah yang semuanya berkelindan membentuk identitas kota ini. Versi pertama, dari kata Buitenzorg. Pada masa kolonial Belanda, wilayah Bogor dijadikan sebagai tempat peristirahatan para pejabat tinggi VOC dan kemudian pemerintah Hindia Belanda. Dengan udara yang sejuk, tanah yang subur, dan pemandangan yang indah, Bogor dianggap sebagai tempat sempurna untuk melepas penat dari kesibukan Batavia, Jakarta. Gubernur Jenderal Gustaaf Willem van Imhoff pada tahun 1745 membangun sebuah istana megah di daerah ini. Istana itu diberi nama Palais te Buitenzorg, yang berarti istana di luar kekhawatiran. Dari sinilah kemudian istilah Buitenzorg melekat pada Bogor dan digunakan secara resmi dalam banyak dokumen kolonial. Nama Buitenzorg mencerminkan fungsi Bogor pada masa itu, sebuah kota yang jauh dari hiruk-pikuk Batavia, tempat para pejabat bisa menikmati ketenangan, kesejukan, dan kehidupan tanpa beban. Versi kedua, dari kata Bogor dalam bahasa Sunda. Selain versi kolonial, ada juga penjelasan yang berasal dari tradisi lokal. Dalam bahasa Sunda, kata Bogor berarti pohon enau atau aren. Pohon ini dahulu tumbuh sangat banyak di wilayah pegunungan Bogor. Dari pohon aren inilah masyarakat mendapatkan bahan baku gula merah, nira, bahkan serat untuk keperluan sehari-hari. Dengan demikian, penamaan Bogor tidak hanya terkait dengan kolonial Belanda, tetapi juga erat dengan kehidupan masyarakat Sunda yang sudah lama mendiami kawasan ini. Kata Bogor dalam konteks ini melambangkan kemakmuran dan sumber kehidupan. Versi ketiga, Bogor dalam catatan sejarah kerajaan. Lebih jauh ke belakang, wilayah Bogor juga terkait erat dengan kerajaan Pajajaran. Pusat kerajaan yang dipimpin oleh Prabu Siliwangi diakini berada di Pakuan, daerah yang kini masuk dalam wilayah Bogor. Dalam beberapa naskah kuno, wilayah ini disebut sebagai tanah yang subur dan kaya air, sehingga sangat mendukung pertanian dan kehidupan rakyat Pajajaran. Beberapa sejarawan menyebutkan bahwa keberadaan Pakuan Pajajaran memperkuat identitas Bogor sebagai kota penting yang bukan hanya sekadar tempat peristirahatan, tetapi juga pusat sejarah yang menyimpan warisan kerajaan besar di tanah Sunda. Perjalanan nama, dari Buitenzorg ke Bogor. Ketika Belanda masih berkuasa, nama Buitenzorg lebih sering dipakai secara resmi. Namun, setelah Indonesia merdeka, nama itu mulai ditinggalkan. Nama Bogor kemudian kembali digunakan secara luas, mengakar sebagai identitas lokal sekaligus nasional. Menariknya, meski nama resmi sekarang adalah Bogor, jejak Buitenzorg masih bisa ditemui. Misalnya dalam catatan sejarah, arsip kolonial, hingga peninggalan fisik seperti Istana Bogor yang dahulu disebut Palais te Buitenzorg. Bogor hari ini, perpaduan sejarah dan alam. Kini, Bogor bukan lagi sekadar tempat peristirahatan para pejabat. Kota ini telah berkembang menjadi pusat pendidikan, kebudayaan, sekaligus destinasi wisata. Kebun Raya Bogor, yang juga dibangun pada masa kolonial, tetap menjadi ikon kota dan salah satu kebun botani terbesar di Asia Tenggara. Hujan yang hampir setiap hari mengguyur Bogor menambah keindahan sekaligus keunikan kota ini. Julukan kota hujan pun semakin memperkuat identitas Bogor di mata masyarakat Indonesia. Namun, di balik segala modernitas yang berkembang, sejarah Bogor tetap hidup. Dari pohon aren yang dahulu menjadi sumber kehidupan, dari kejayaan Pajajaran yang masih dikenang, hingga istana megah peninggalan Belanda yang masih berdiri, semuanya bersatu membentuk mozaik sejarah kota ini. Makna filosofis, tanpa kekhawatiran. Nama Buitenzorg yang berarti tanpa kekhawatiran, seolah memiliki makna filosofis yang dalam bagi Bogor. Kota ini sejak dulu memang menjadi tempat orang mencari ketenangan, kesejukan, dan kehidupan yang lebih damai. Bagi masyarakat Sunda, arti kata Bogor yang merujuk pada pohon aren juga memiliki makna kemakmuran, kesuburan, dan sumber penghidupan. Kedua makna ini, baik dari tradisi lokal maupun kolonial, pada akhirnya berpadu dan membentuk identitas Bogor sebagai kota yang subur, sejuk, dan penuh kehidupan. Penutup, asal-usul nama Bogor mengajarkan kita bahwa identitas sebuah kota bukan hanya sekadar sebuah kata. Ia adalah kumpulan jejak sejarah, pertemuan budaya, dan warisan masa lalu yang membentuk siapa kita hari ini. Dari kata Buitenzorg yang berarti tanpa kekhawatiran, hingga kata Bogor yang merujuk pada pohon aren, keduanya sama-sama mencerminkan kedamaian dan kemakmuran yang melekat pada kota ini. Bogor bukan sekadar kota hujan, tetapi juga kota penuh sejarah yang menjadi saksi bisu perjalanan panjang bangsa Indonesia. Bagaimana menurut kalian, lebih kuat makna Bogor sebagai tanpa kekhawatiran, atau sebagai pohon aren yang memberi kehidupan?
Tulis pendapatmu di kolom komentar ya. Jangan lupa like, komen, dan bagikan Facebook Tante Yuni agar semakin banyak orang tahu sejarah menarik di balik nama Kota Bogor.